Head jalgpallisõbrad, tere õhtust! Eelviimast korda sel hooajal pääseb siis soccernet.ee ekraanile esiliiga jalgpall ja viimast korda teeme seda vasakul äärel Vladislav Sanfirov 47, number 10 koha peal Markus Suurväli 39. Jooksu peale kindlasti talle täna siin otsima hakatakse ja taas ta palli saab. Kelo vastu läheb eemalt löögile, Tammja! Väga napilt see mööda läheb, tundub, et Kiider ka kõige paremini aru ei saanud, kuidas täpselt see löök tuli. Vaatame kordusest ka. Kurimil pikk ette, Tamm oli täiesti valvet jäänud Tikenbergi poolt, praegu Tamm lööb. Läheb sealt esimest ristnurka otsima sealt teravalt Kiilerist veel paremalt poolt mööda, aga mööda selle palli saadab ja korralik. Demido pikali pannakse, aga kõiki legaalseid võtteid kasutades ja tuleb omakorda väga kiirelt nüüd Ralf Friedemann üle. Friedemann endiselt palliga on, Friedemann üks ühele Bergiga ja Friedemann viibki Keila juhtima 39. minutil ja mida soolo jooks, mida soolot tõesti väga pikalt. Ralf Friedemann endal siin palli ette veeretas ja veeretas ka kõikidest Kalju mängijatest mööda ja lõpuks üks ühele pääses Bergiga ja Lein läheb taas löögile ja ongi olemas, 72. minutil Leini lihtsalt ei mindud praegu takistama, võttis ta palli ja virutas selle vasakuga alla nurk ära ja 1-1, Nõmme Kalju U21 suudab selle seisu tablool viigistada. Mis kaks minutit väga on. Kalju seal joone peal, karistus on joone peal ja tulebki teine ära kohe. Kohe 74. tuleb üks järgi. Ja tähistab väravad siin. Tuleb üks järgi. Korralik löök tuli kõige paremini. Suutis Germo Kiiler sarnase löögi rusikatega ära võtta. Ja on olemas. Tuleb seal teisest lainest. Robert Lepik paneb 84. minutil tabloole 2-2 ja väga kiirelt võtab palli ja viib selle kohe ka keskpunkti, kust loodetakse ilmselgelt veel sellest mängust 3 punkti ka omadele siin kodupublikule. Aga pall väga raske. Epneril ei olnud, aga nüüd eksib Kalju kaitseliin. Epner tuleb üks ühele. Bergist astu mööda ja lööb kolmanda ära ja see on tõenäoliselt võiduvärav. 90 minutit tiksub kohe täis. Kalju kaitsjad panevad korraliku fopaa püsti. Ei saa seal Daniil Mandrikov eluga suurt hakkama ja Kasper Karl Epner väga külma kõhuga astub seal Henri Bergist mööda, kuigi olid seal kaasased selja tagant tulemas ka. Ja kõik, Martin vilistab, Keila juubeldab, 3-2 väga raskest mängust.